Oes, dwi'n mynd i ddysgu chi wan, neu dangos i chi, sut i wneud beef burgers homemade. Cigeidion cartra. Gynta, cyn cychwyn i byd, ydych chi'n gwybod beth yw'r drill ydach? Gwch chi ddilo. Ia. Cyfri 20, gwneud yn hen. Iawn. Ydych chi'n sylwi fan yna lot, gwch chi ddilo mynd ymlaen yma. Oce. So beth gynnon ni fama? 500 gram o mins, efo pinsiad o flawd. Yn ychydig bach o halan. Adio wy. A hwn yw'r part dwi'n licio mwyaf fan. Ydy, da ni yn sgwisio nhw i gyd efo'i gilydd. Dwi'n saff o bob dim. Setio yn iawn. Mae'n gwych i bach amser, a sori am y sound effects, dwi'n bach yn squishy. Ond, nes i'n saff oedd y blawd ac y wydd, mynd i mewn i'r mints yn ei saff. Dydy'r byrgyr ddim yn torri pan da ni'n cwcio fo. Iawn, so be gyda chi wedyn, i helan o mints. Iawn, chi gyd yn gwybod, dyn ni siarad byrgyr ydach. Eisiau gwneud saff, so ddim fath o gaps na byd yna. Iawn. Dyna'r byrgyr seis fi hwnna. Dyn ni'n mynd o fama. Eto, dwi'n modd am wneud dau wan. Gadw'r gweddi. Gweithiwr. Iawn. Ni, byrgyr arall. Gwch chi ddilo. Eto, agor tra. Isa. Gyfrigian. Chymgyfri efo fi. So chi ddilo. Wedyn, da ni eisiau gwneud hein yn y fridge, gadael fo am ryw hanner awr i ni setio, a wedyn dod i nôl wedyn i ddangos chi gwneud. Iawn, hanner awr di bod, mae'r byrgyrs di bod yn y fridge. Nôl byrgyrs yma. Wel bod nhw wedi setio i fi. Felly beth dwi wedi gwneud ydy, dwi wedi gwneud y grill ar rhif 3, so hwnna rhywbeth yn canol. Dwi'n rhaid nhw'n grill, cos dwi'n meddwl am y ffigur. Dwi'n gafel y byrgyrs. Dwi'n mynd ar y tre. Dwi'n yn y canol. A wedyn, ydych chi isio rhyw 7 munud yr ochr. Dwi'n gael rhyw 7 munud yr ochr. Rwy'n ôl wedyn i ddangos chi'r ochr a neu droi'n y ddosod. Ond gwrwch eich weithio bod chi eisiau mwy amser, mae'n dibynnu os di'r cyd wedi cwcio drwad. Ond neu ddangos i chi sut ydych chi'n sbio hynna. So ddod ni'n ôl mewn 7 munud i gweld sy'n byrgyrs yn mynd, iawn? Iawn? So mae lan yn doff wan, 7 munud i bod. Cofiwch, os gyda chi'n badwyn. Chi'n eisiau cosgyn y gys. Tynnu nhw sy'n y byrgyrs. Fel ydych chi'n gweld, ein edrych ar brownio. Ein edrych ar bod yn barod i gael ei droi drosodd. Troi drosodd. Iawn. Gyda aina. Gyda, dyn ni wedi nôl o dan y grill. 7 munud arall. Iawn? Ie. 7 munud arall i bod. Cofiwch, jyst cael cawio gras ydy'r amser yn 7 munud. Mae'n dibynnu ar eich cwcwr chi. Ac hefyd seis y byrgyrs. Mae hein yn byrgyrs mowr. Os mae'n cynnig mwy amser i wenwi fi, dydy. Mae'n jecio wan os ein barod. Ffordd dwi yn y hyn ydy... Iawn. Chi'n swisio canol. Fel ydych chi'n gweld fanna, mae hein i gyd cwcio drwad. Dim darn pink, felly mae hwn yn barod. Os ydych chi'n saff, gewch chi gofyd mam, dad, gwachodwr, neu os ydych chi isio, gewch
chi ffonio fi, neu e-mail i fi, neu beth bynnag. Dwi adra trwy dydd. Iawn, rwan, blasu fo. Hwn i boeth. Amlwg. Lot gwell na McDonald's. Lot gwell. Triwch wneud eich hunan. Triwch wneud eich hunan, ia? Ideal. Ewch i ddion. Ta.